Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah a nungzuipite ahi zongin mipite tungah ama i kammalte a mangthang lo dingin ah, ama a gen bangbang a kip ding ahihna thute hoihtakin hilhcianna nei hi. Tua a tel theih nadingin ah tua hun laitaka mite a tel dingin theikung tawh na genteh hi. Theikung i cih pen hih Topa Jesu hun laitakin ah kum khat in ah nih vei gah hi ci-in ah kithei hi. Tua ahih manin ah theikung tung panin ah theitehte hong pulh ciangin koi bangin a piang ding cihte, tua theikung i a pianzia en in ah tua hun laitaka mite in ah khuahun pen bangci hiam cih thei hi. Tu-in zong eite in zong hih khuahun tawh kisai-in tampi i khen thei hi. Phalbi hong tun ciang, ahih kei leh tuk hong tun ciang, i melte mahmah zong phalbi ciangin ah phalbi nuih in ah, pawlkhatte bang a nuih ciangin ah a kam zong a vek a, a ka thei lo, a muk tawh mate, a kamcipsa a nuih zong pawlkhat om thei hi. Tua in ah hih khuahun zui in ah eite in ah na tampi i thei hi. Khuahun a kilaihzia zong i thei, i omzia, puanlum a silh hun ciangin ah bangci cih kan thei hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in zong ka kammalte khat zong mangthang lo ding hi ci ahih manin eite khat ciat in ah ama i kammalte eite tawh a omkhopzia, eite sungah Topa Jesu koi bang hong om hiam cih i theih ding pen hong deihsak hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, hih theikung en in ah khuahun i gen theih mah bangin eite in zong i nuntakna sungah Topa Jesu in kei bang tawh hong ompih hiam? What is the sign of the time for me? Cih ding hi. Catholic pawlpi in ah hih khuahun en thei mahmah in ah hun tawh kituak in ah na i sem a, hun tawh kizui in ah thungetna zong, zingsang thungetna, nitak thungetna, suna thungetna, lupkuan ciang thungetna ci-in hun tawh kizui in na i sem zen hi. Tua bek tham lo in ah hih i hun tawh kizui in hun nautang, Christmas hun, Adventu hun, thawhkik pawi hun, zehtan hun cih bang ah hun tawh na i sem hi. I gamtatnate khempeuh zong hun tawh na sem in, hih na a piang tawh kizui in i mission loh ngante, i nasepnate bangci sem ding cih kisem hi. Nidang lai in ah media a pawm a, hih Pasian thu tangkona media a zang masa zong Catholic pawlpi mah na hi in ah, a phuankhia UNDA ci-in ah tu-in ah kum 100 val ta hi. Tua ciang ah Catholic Social Teaching ci-in ah hih nasepnate. Tua ahih manin mission khe tawh i pai hun om a, mawtaw tawh i pai hun om a, mi tawh kimu in thugen hun om a, tu laitakin ah COVID-19 natna gilo hangin ah, tu-in ah hih a mi le a mi kimu lo in online panin zong gen in ah, hun tawh kituakin hih social media te zong Pasian tawh kizopna in i zang hi. Tua ahih manin ah tuni i theih dingin ah Pasian tawh kizopna in ka hunte bangci zat ding ka hiam? Biakinn ka pai theih loh hangin zong Pasian in kei tawh bangci bang hong omkhawm hiam cih phawk in ah hun tawh kizui in i nate, i van neihte, i hun neihte Pasian tawh kizopna in i zat theih ding kisam hi. Tua bek tham loin hih hun lai-in Judah mite in ah theikung en in ah khuahun a gel theih mah bang eite zong i nuntaknate sungah a piang thute en in ah Pasian in hong ompih zia i theih ding kisam hi. Tua manin kong it thuzui nu le pa le naute, eite khat ciat khat ciat in Pasian in kei tawh bangci bang hong omkhawm hiam, bang hun in hong omkhawm hiam cih sai, tua letkhana cihte, tua Pasian ompihnate thei in ah tuate tawh Pasian thu tawh i nuntak ding kisam hi. A kammalte pen eite tungah hong tangtung takpi ding hi. Note tangah bangin kong nusia ngei kei ding hi, ahi zong note a tawntung kong ompih ding hi, ahi zong i Salan Lai Siangtho sung mahmah tuni-a i sim Salan sungah bang gen hiam? Pasian pen a mite laizangah a om hi ci hi. Eite lakah Pasian hong om hi cih phawk in ah tua hong omna thute mu thei in, eite in ah Pasian in bangci bang hong ompih hiam cih thei thei le hang, tua le amah tawh kizopnate khang semsem ding, i itnate khang semsem ding a, ama deihna bangin nungta in amah tawh tawntung nuamsa khawm thei ding hi hang. Tua ahih manin ah eite khat ciat in ah Pasian in ka nuntaknate ah bangci bang lam hong lak hiam? bangci bang hong om hiam cih i theih zawh nangin hanciam in, ama deihna baih gamtat zawh nang hanciam ni. Tua baih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi takin hi.